Diretór Ezekutivu Caibauk Investimentu, Angelo Soares, hamutuk ho Governadór BCTL, inaugura edifísiu foun Caibauk sukursál Lospalos, iha aldeia 30 de Agosto, suku Fuiloro, postu administrativu Lospalos, munisípiu Lautém, sábadu foin lalais ne'e. Iha nia intervensaun, Diretór Ezekutivu hateten, sente kontente tanba bele oferese servisu finanseiru no fó kbiit ba negosiante sira iha Lospalos laran tomak no tuir planu, Caibauk mós sei transforma ba banku iha futuru. Jadi kona-ba edifísiu ida-ne'e, quer dizer que oras ne'e daudaun, Caibauk, quer dizer que liuhusi Ita Boot rai metin, sosa rai iha munisípiu hotu-hotu, i hahú halo konstrusaun iha munisípiu, ha'u hanoin primeiru, ha'u hanoin Oekusi liubá, inaugura tiha ona iha fulan Outubru 2024 liubá, i ohin daudaun ita inaugura edifísiu sukursál Lospalos, ne'ebé ita hotu-hotu haree daudaun, ho objetivu, ohin ha'u mensiona katak be. Agora daudaun la'o hanesan ODTI, quer dizer que tuir lei ODTI ne'e, ami labele simu depózitu, hodi mobiliza ne'e depózitu ne'e liuhusi 1 milhão. 1 milhão. Mas ita hatene katak be komunidade ne'ebé ke ha'u hanoin tomak iha públiku. I ao mesmo tempo, ami-nia kliente rasik balu iha interese boot tebetebes hakarak rai sira-nia osan iha Caibauk. Maibé, lei la permite, labele simu liuhusi 1 milhão. Jadi ho ida-ne'e mak ha'u hanoin objetivu hakarak transforma ba banku. Planu, ha'u hanoin iha be awal Fevereiru, portantu ami submete ona ami-nia aplikasaun, preparadu ona. I ami preenxe ona ha'u hanoin aspetu hira ne'ebé ke ohin hato'o daudaun. Portantu iha Fevereiru ami sei submete ami-nia aplikasaun ba Banku Sentrál. I desizaun, portantu, hotu-hotu iha Sua Exelénsia Banku Sentrál, ha'u hanoin ninia, sira-nia liman. Iha fatin hanesan, Governadór Banku Sentrál Timor-Leste, Helder Lopes, parabeniza Caibauk nia servisu tomak, no husu ba Caibauk atu servisu maka'as liután, hodi preenxe rekizitu sira ne'ebé BCTL iha, wainhira Caibauk hakarak transforma sai banku iha futuru. Nu'udar instituisaun reguladór ba servisu finanseiru iha Timor-Leste, hakarak fó parabéns ba Caibauk, ba ita-boot sira-nia inaugurasaun ba sukursál ida-ne'e. Parabéns ba ita-boot sira. Ho inaugurasaun ida-ne'e hatudu katak ita-boot sira kontinua la'o ba oin. Ida-ne'e buat ne'ebé ke hahú ho difisil, ita-boot sira to'o iha pontu ida ne'ebé ke di'ak uitoan ona, maibé seidauk di'ak liu, nune'e kontinua krese, i inaugurasaun ida-ne'e ne'e hatudu katak ita-boot sira kontinua krese, maibé seidauk to'o iha pontu ne'ebé ke másimu liu, nune'e ita-boot sira husu para kontinua servisu hamutuk, hodi to'o iha pontu ida ne'ebé ke di'ak liu, hodi nune'e iha futuru ema haree katak Caibauk mós bele, Caibauk mós ninia ezisténsia ne'e importante. Nu'udar instituisaun reguladór, ami loke odamatan ba ita-boot sira, i ami mós hakarak ita-boot sira krese, sai banku. Nu'udar instituisaun reguladór ba servisu finanseiru iha Timor-Leste, ami suporta ita-boot sira-nia inisiativa, maibé ita-boot sira tenke aplika i la'o tuir regra sira ne'ebé ke iha. Ita-boot sira hakarak sai banku, ami suporta, ami hein ita-boot sira-nia aplikasaun formál. Hafoin ne'e, CEO Caibauk Investidór Finansas SA, hamutuk ho Governadór BCTL, kontinua halo asinatura plaka, tesi fita no hetan bensaun husi Amu ba edifísiu foun sukursál Lospalos. Enkuantu totál kliente Caibauk daudaun ne'e hamutuk 20.373, no totál sukursál 21 iha territóriu laran tomak.